taysetmatin, azul fell-awen i tikkelt nniḍen, imi s lferḥ d ameqqran di yal tikkelt ad nkemmel asqerdec ɣef wayen yeɛnan anegmu di ṛṛuḥ. Tadwilt-agi mi neqqar tikli s ṛṛuḥ, d acu aɣ-yeǧǧan s tidet ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, wakken ad ɣ-yawi deg teṭruǧt ɣer teṭruǧt, neɣ deg umḍiq ɣer umḍiq, i wakken ad negmu, ad nuɣal s tidet d imeqqren ama di liman, ama di tmusni deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ad s-iniɣ azul fell-ak i gma-tneɣ Lmulud, lɛeslama-k. A gma Lmulud, di tedwilt iɛeddan nemmeslay-d ɣef kra n leḥwayeǧ i d-ittbegginen belli negma di ṛṛuḥ. Nenna-d llant tmanya tenqiḍin. Tanqiḍt tamenzut, nehder-d s telqayt, nenna-d ma yella yiwen yebded, yerṣa, ur yeɣli wara, akka deg tegnatin iweɛṛen, wagi lmeɛna-s yegma. Yeɛni yesɛa la maturité, yewweḍ, yegma di temsalt n ṛṛuḥ. Ass-agi, ad neɛreḍ diɣen ad nkemmel tineqqiṭ tineqqiṭ s telqayt, ɛla ḥsab deg wayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, ad t-id-nesqerdec, i wakken aytmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ ad fehmen d acu i d-ittbegginen belli yiwen yegma di ṛṛuḥ neɣ xaṭi. Uqbel ad nesmekti taneqqiṭ-agi, ad s-nini akken i nuɣ tannumi i watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ i d-ittwalin, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ara nkemmel yid-wen aselmed-agi, yerna s lferḥ d ameqqran. Amin. Yeɛni, d tidet akken i d-nenna di tedwilt iɛeddan, nemmeslay-d d acu i d-issebganen yiwen igemmu di ṛṛuḥ neɣ yettnerni di ṛṛuḥ, atah iteddu di ṛṛuḥ. Yeɛni, nemmeslay-d ɣef tneqqiṭ tamezwarut, nenna-d belli ma yella yiwen isett, ma yella yiwen ireṣṣa, d lmeɛna-ines d winna, atah igemmu di ṛṛuḥ, neɣ atah yegma di ṛṛuḥ, yettnerni di ṛṛuḥ. Taneqqiṭ tis snat, xaṭer mazal-aɣ akkagi tura sebɛa tneqqiḍin i wakken ad nemmeslay fell-asent akkit. Taneqqiṭ tis snat d acu-tt? D taneqqiṭ anda ma yella yiwen isett, isett lmakla, d ayen i d-ittbegginen belli wagi igem, yettnerni. Yeɛni, lukan ad nmuqel di tudert-nneɣ akkagi n lǧetta, ur nezmir ara ad neqqim mebla lmakla, ur nezmir ara ad neqqim ur nsett ara akkit. Ma neqqim ur nsett ara, lmeɛna-ines aql-aɣ nemmut. Neɣ nehlek. Neɣ nehlek, neɣ ur d-nlul ara akya. D annect-agi i d-ittbegginen yiwen igem. Ma yella nsett lmakla myal ass, lmeɛna-ines aql-aɣ nettnerni, lmeɛna-ines aql-aɣ ngemmu. Ula di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ diɣenna, ma yella nsett lmakla iṣeḥḥan, neqqar awal n Ṛebbi, d ayen ara ɣ-d-ittbegginen belli nekkni aql-aɣ nettnerni, nekkni aql-aɣ nigem. S tidet, tesmektaḍ-iyi-d kan mi d-tenniḍ, i wakken s tidet ad nuɣal ad ntett aɣrum, ad ntett lmakla iṣeḥḥan, ilaq ad negmu. Un bébé ma d-ilal ur yesɛi tuɣmest, tewwi-d fell-as kan ad iṭṭeḍ ayefki neɣ ad isew ayefki. Mi kul mi ara yettigemmu, ad yuɣal ad itett aɣrum, ayen yeqquren, ayen ẓẓayen, lxaṭer ad yuɣal, ça veut dire, ad isteḥq ad yečč ayen ẓẓayen, d ayen yettaṭṭafen deg tɛebbuḍt-ines, yerna d ayen i d-yettbeggin belli yegma, yessemɣi tuɣmas, yettimɣur. Bɣiɣ ad nɣer taseddart-agi deg Ɛebraniyen, a gma Lmulud, i yellan ixef wis 5, taseddart 12 ama d 14, akka ad ɣ-d-tefkeḍ d acu tfehmeḍ deg-s. Ilaq acḥal ayagi segmi tuɣalem d iselmaden. Kunwi atan mazal tuḥwaǧem win ara wen-islemden lumuṛ imezwura n wawal n Yillu. Ur teẓrim ara i weɣrum mazal-iken tuḥwaǧem ayefki? S kra n win mazal iteṭṭeḍ d llufan i yella. Ur issin ara ad yextir gar wayen yelhan d wayen n diri. Ma d win meqqren, izmer ad yečč ayen iṣeḥḥan, imi ijerreb, issen ad yextir gar wayen yelhan d wayen n diri. Yeɛni tiseddarin-agi, lukan ad tent-nesqerdec akken ilaq, ad naf ttmeslayent-d ɣef sin iḥeryac n tedwilt-nni iɛeddan akken, ayen yellan d lṭufan akked win yellan yettnerni, yettimɣur, yessen ad yextir, yessen ad yečč. Ma yella mazal-aɣ nteṭṭeḍ ayefki, lmeɛna-s aql-aɣ meẓẓiyit, aql-aɣ s akken i d-nekker kan, neɣ s akken i d-nlul. Ɣef wayagi, ma yella nessaweḍ i wakken ad nettnerni, ad nsew ayefki, yerna neɛreḍ ad nsett aɣrum, d ayen ara ɣ-d-ibeggnen belli nekkni aql-aɣ di tikli-nneɣ di ṛṛuḥ, aql-aɣ nettnerni. Lmeɛna-ines, yenna-k di tseddart-agi, win d-itetten aɣrum d wid i yessnen ad meyyzen gar wayen yelhan d wayen n diri. Yeɛni, ma nteddu nettnerni, ad nettissin, ad nettextiri gar wayen yelhan d wayen diri. Di tudert-nneɣ n ṛṛuḥ, ad nissin amek ara nerwel i teswiɛin yuɛren, ad nissin amek ara nmeyyez, ad nessen amek ad neṭṭef lḥekma sɣur Sidi Ṛebbi i wakken ad nelḥu. Mi ma wan Sidi Ṛebbi ad d-iqqar di Yeɛqub, ad k-iqqar ssutret i Sidi Ṛebbi i wakken ad wen-d-ifk lḥekma mi ara d-tettɛeddim di lewqat yuɛren. Yeɛni ad nissin ad nerwel neɣ ad nissin ad nmeyyez di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ. Amek yeɛni ad nryaji neɣ amek ara nelḥu? Amek ara nelḥu? Deg teswiɛin iḍeyqen neɣ iweɛren. D tidet, aɣrum neɣ lmakla tesɛa azal d tameqqrant di tudert-nneɣ d ṛṛuḥ. D ayen i d-ittbegginen yiwen d ilemẓi neɣ d ababat, akken i d-nemmeslay di tedwilin iɛeddan. Amin. Ẓer kan amek i tkumaṣi tseddart-agi, gma Lmulud, yenna-yas, ilaq acḥal ayagi deg wasmi i tuɣalem d iselmaden. Yeɛni dagi, Bulus, ccɣel am akken yekkat deg wid akken yumnen, deg wid yumnen, neɣ les chrétiens, neɣ imasiḥiyen imenza, anida iwala-ten dewwiren kan din, d wid deg yiḍelli, d wid deg wass-a. Deg wasmi llan meẓẓiyit, ttḥessisen kan, ttrajun kan deg win ara ten-islemden. Acḥal n lweqt i iɛeddan, yufa-ten-id mazal-iten ttrajun win ara ten-islemden. Netta yeqqar-asen, tura normalement ken-id-afeɣ neɣ tewwi-d fell-awen d kunwi ay islemden wiyaḍ. Yeɛni dagi ibeggen-d belli ur gmin ara d lḥaǧa anda yesḥassef deg-sen. Même nekni nebɣa ad d-nini yal yiwen, yal yiwet, yellan nekni diɣen teɛna-yaɣ temsalt, awufan a Rebbi, akka d Lmulud deg wass-a, d Ẓahir deg wass-a, ilaq azekka mačči d win deg wass-agi ara d-naf, meɛna d win xir deg win n tura. D tidet, ayen i d-tenniḍ akka gma Ẓahir, di tmezgida-agi mi yura, neɣ tabrat-agi i Iɛebraniyen mi sen-yura Paul, ad sen-yeqqar, normalement aql-aken d iselmaden i tellam. Mi ara nwali, ar tura mazal-iten tessen ayefki. Nezmer ad d-nessefhem i watmaten-nneɣ d acu d ayefki, nezmer ad d-nini ayefki d ayen yettmettilen Linǧil, Linǧil neɣ tudert n Lmasiḥ, d acu-t Lmasiḥ, d acu i yexdem Lmasiḥ, amek i iteddu Lmasiḥ, d acu i d-ihder Lmasiḥ, i wacu d-yusa Lmasiḥ, d acu i yexdem Lmasiḥ ɣef umidag. Wagi d ayefki ad t-nsew asmi ad d-nlal, ad nissin tudert tajdiṭ. Mi yewwi-d fell-aneɣ ilaq ad nɛeddi, ad nennerni deg wawal n Ṛebbi. Axaṭer aɣrum d awal n Ṛebbi. Izmer yiwen n gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ ad testeqsi, d acu-t weɣrum-agi i f i tettmeslayem akka? D acu-t weɣrum-agi i f i d-theddrem akka n ṛṛuḥ? D acu-t, ur t-nettwali ara s wallen-nneɣ? Mi aɣrum n ṛṛuḥ d awal n Sidi Ṛebbi. Amin. Ma yella neqqar awal n Sidi Ṛebbi, ma yella nettnerni tmusni-nneɣ deg wawal n Ṛebbi, d wagi d aɣrum aɣ-isegmen, d wagi d aɣrum aɣ-yawin ad nennerni deg teṭrujt ɣer tayeḍ. Tenniḍ-d diɣen akat, ligliz-agi neɣ imasiḥiyen imenza, anda imi d-ihedder isem-is Bulus, d wid yeqqimen kan akken. Lukan tella akka yiwet, ccɣel n ṣṣura, neɣ i d-mmektaɣ akka tura, afrux amecṭuḥ. Ifrax imecṭaḥ mi ara d-lalen, d imecṭaḥ akya, ten-tafeḍ ur sɛin rric, ur daxel lɛac, ad ten-tafeḍ deg mi ara d-lalen akken, nutni imawen-nsen ttrajun baba-tsen d yemma-tsen, i wakken ad ten-sneqden. Yeɛni ccɣel ibabaten, d wid ara yesselmaden, d wid ay yelthin deg imecṭuḥen, d wid ara irebbin, d wid s tidet ara yesnernin, ad ilin d ssebba usnerni imecṭuḥen. Meɛna ifrax-agi d wid iwejden kan i wakken ad leqḍen. Tura, s tidet, mi ara d-ilal yiwen di ṛṛuḥ, mi ara yili yiwen yumen d ajdid, yuḥwaǧ ad yečč. Yerna d ayagi, timezgida, lukan ad nẓer iswi n tmezgida di ddunit, i wakken ad tessiweḍ lexbar n lxir, u même temps wakken ad tesselmed, ad tcečč, i wakken ijdiden di liman ad nnernin. Mi ifrax, ad leqḍen, ad leqḍen, ad ttrajun deg baba-tsen ad ten-ceččen, mi d ulaqrar ad d-yaweḍ yiwen wass, anida nutni s timmad-nsen ad uɣalen ad ceččen, ad sselqaḍen arraw-nsen. Nekni nettusawel-d i wannect-agi nikat. C'est pour ça taseddart-agi ad nefhem, ass-agi-ni ɣas nlul-d d ijdiden, ilaq ad syiɣ ad nnerniɣ, axaṭer azekka ttrajun-iyi wiyiḍ, ilaq nekk ad sen-iliɣ d lbaraka, akken i yi-llan imenza yakan d lbaraka. D tidet ayen i d-tenniḍ akka, a Ẓahir, lmeɛna-ines, win i yi-d-iheḍren akken i nekki, ass-agi yella-yi d lbaraka, ilaq nekk diɣen ad iliɣ d lbaraka i wayeḍ. Ayen i d-issaweḍ akken win i yi-d-yemmeslayen akken, neɣ win i yi-slemden akken ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, tewwi-d fell-i nekk ad slemdeɣ wayeḍ, i wakken ad tettkemmil, ur tḥebbes ara, ad tili, wa ad ittili d lbaraka i wayeḍ. Yelha yendin, yelha yendin ad nerr tamuɣli-nneɣ ɣer wannect-agi, i wakken ad tennerni tgelda n Sidi Ṛebbi, axaṭer awal n Sidi Ṛebbi yeqqar di Matthieu, 28, d acu d-yeqqar? Ini-as, ceggɛeɣ-ken i wakken ad ten-teslemdem, ad ten-tesɣeḍsem s yisem Ubabat d Mmi-s akked Ṛṛuḥ Iqedsen. Yeɛni Lmasiḥ iceggeɛ inelmaden i wakken ad slemden, i wakken ad sseɣren awal n Sidi Ṛebbi. Nekkni diɣen ass-agi mi sliɣ s wawal n Ṛebbi, qebleɣ-t, yewwi-d fell-i ad ruḥeɣ ad ssiwḍeɣ i wayeḍ. Akken diɣen atmaten-iw d tiyessetmatin-iw ad yettwalin di lewqat-agi, ma yewweḍ-ik-id lexbar n lxir tura ɣer ɣur-k, tesliḍ-as, aql-ak-id diɣen keččini, ilaq ad tessiwḍeḍ i wayeḍ, ad as-tiliḍ d lbaraka. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet n tenqiḍt, zgelli nemmeslay-d ɣas akka, ahat teffeɣ cwiṭ, peut-être yiwen ad t-yelsuji-nneɣ, mais bɣiɣ vraiment ad neḥbes ciṭuḥ deg-s. Tenniḍ-d zgelli Linǧil d ayefki. Akka? Yeɛni Linǧil d lḥaǧa fessusen, d lḥaǧa nuḥwaǧ-itt, bien sûr, yeḥwaǧ-itt llufan i wakken ad yidir neɣ ad yegmu. Abeɛda ula d nekkni nuḥwaǧ lexbar n lxir yellan, ha? Linǧil, meɛna s tudert n Sidna Ɛisa. D lexbar yessefraḥen i d-ittmeslayen ɣef tasin n umsellek. Yerna mi ara neṭṭil Linǧil ad t-naf, ihedder-d ɣef tlalit n Sidna Ɛisa, ihedder-d ɣef leqdic n Sidna Ɛisa, ihedder-d ɣef imeslayen-is, anda iruḥ, d acu i yexdem, ihedder-d ɣef lmut-ines, ihedder-d ɣef ḥeggu-ines, ihedder-d ɣef talut-ines, meɛna diɣen belli d netta ara d-yuɣalen yerna ad yeḥkem ayen yellan deg igenni neɣ di lqaɛa. Tagi d aḥric nniḍen. Mi nenna-d aɣrum, aɣrum, ɛla ḥsab imusnawen d wid yettfessiren awal n Sidi Ṛebbi, qqaren-ak tibratin, yeɛni di Lɛehd Ajdid, neẓra belli yella Linǧil, lexbar n lxir, llant tebratin, umbeɛd taggara, neɣ lecɣal n ṛṛusul, tibratin, umbeɛd textem s l'Apocalypse yellan d aweḥḥi s teqbaylit, nnan-ak tibratin d aɣrum. Yeɛni d aɣrum, d lḥaǧa ẓẓayen akka, anida ara nekcem deg temsal lqayen ɣef wayen yeɛnan les relations, timezgida, leqdic, aṭas n tɣawsiwin, ɣef wayen yeɛnan la doctrine, yeɛni lɛaqida neɣ liman amasiḥi. Yeɛni ur ẓriɣ ara ma tesɛiḍ lḥaǧa akka i tzemreḍ ad d-twellheḍ akka. D tidet, daxel n tebratin, d anda ara nelmed d acu-t Sidi Ṛebbi s telqayt, yeɛni yettmeslay-d ɣef Sidi Ṛebbi, akken yella d ababat akked mmi-s akked Ṛṛuḥ Iqedsen. Même lukan ad nɣer tabrat n Timuti, d ayen ad naf tettmeslay-d s telqay ɣef temsal-agi, ɣef wayen yeɛnan Ṛebbi, d acu ɣef uqeddac. Yeɛni s timsal yesɛan azal d ameqqran. Yeɛni skud ɛmal ad nessalqay tamuɣli-nneɣ neɣ almad-nneɣ deg wawal n Ṛebbi, ad nettaf Lmasiḥ d aẓidan, iceččay s tidet, xaṭer yenna-k d nekk i d aɣrum n tidet. Nekk i d aɣrum n tidet i d-iṣubben deg yigenwan. Akken i d as-yenna akken i wat Isṛayil, ini-as, lejdud-nwen ččan tamanna di ṣṣeḥra, mmuten. Mi ini-as, nekk aɣrum ad awen-d-fkeɣ d aɣrum ad ken-issidiren. Lmasiḥ yefka lǧetta-s ɣef umidag anda i yefreq akken aɣrum-nni, yefka-yasen, ini-as, ččet wagi d aɣrum, d tagi d lǧetta-w d aɣrum. Yeɛni lukan ad nmuqel diɣenna deg wawal n Sidi Ṛebbi, di Linǧil n Yuḥenna, i k-yeqqar, Lmasiḥ yellan d ṛṛuḥ neɣ yellan d awal, yuɣal-d d amdan. Ad naf Lmasiḥ i k-yeqqar nekk d aɣrum, yeɛni d awal n Ṛebbi i ilaq ad t-nečč. Amin. Lḥaǧa yesɛan azal. Tanemmirt-ik, a gma Lmulud, imi lweqt yettazzal. Ad fakeɣ kan s imeslayen-agi ineggura i d-tenniḍ, a Lmulud. Sidna Ɛisa yenna-d, nekk i d aɣrum i d-yekkan seg igenni, win iččan deg-i, werǧin, werǧin ad yellaẓ. A gma ɛzizen, ssarameɣ tesfaydeḍ, Ṛebbi yemmeslay-ak-d akka s kra n lḥaǧa ɣer wul-inek. Uṭṭun n tilifun zdat-wen, neɣ l'adresse email zdat-wen, aql-aɣ newjed i wakken s tidet ad d-nerr isteqsiyen-nwen. Ɣer tikkelt nniḍen ma yebɣa Ṛebbi, ɣer tikkelt nniḍen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Kifak.